Bom dia pessoal, nu sta li ku Joseline, el ki sa ta atua nes Festival di Areia Grandi pa primeru vez e é di lembra ki Festival di Areia Grandi é konsideradu un di kes midjoris festival li di país. Joseline, kal ki é sensason di sta li ta atua nes festival? Antes de mais, boa noite e obrigada. N ta txeu feliz de sta de nes Festival Areia Grandi, moda m tinha dizido lá na palco, kel outro vez que m bem, m bem ta acompanhar um artista, todas as vezes m bem a solo e claro, el é um momento txeu especial e m ta esperar regressar mais vez. Joseline, kal que foi concepção di público? Modi ki pessoas aceita Joseline li? Olha, deixa-me dizer, Bea, como era a minha primeira vez ali a solo, me estava um cozinha nervosa, para modo me dizer, ei, como é que este vai reagir? Será que as coxinhas as músicas, mas as, me dizer, me surpreender pela positiva, me estava mesmo assim, me estava tão feliz lá de riba de palco, para olhar. Foi a primeira vez que me subi na palco, acho, descalça. Descalça porque me senti uma vibração, me senti uma energia tão positiva que me dizer, nunca queria saber, me queria só passar sabe e vocês passar sabe. E me esperar que eles gostaram do show também. Sempre não tá tendo uma expectativa em relação à atuação. E qual que foi a expectativa de início, hein? Minha expectativa de início era só chegar e fazer um show bom. Mas acho que foi um grande show, mesmo, de coração. Porque aquela energia que eu me senti lá de riba de palco, me estava tão feliz, mas entender é como se me estava em casa, é como se já me estava a conhecer esse lugar, já me estava a conhecer esse público. Público é incrível, Santa Cruz, nota 10. Não pode esperar, Joseline, ali na Conselho de Santa Cruz para mais atuação. Se Deus quiser, agora me querer convite, me esperar convite e olha, me querer bem tomar um banho de mar também nas mar. Me querer, a GME também, aquele hotel Falucho foi remodelado, me querer conhecer também, me querer bem mais vezes, vá, me querer, com certeza. E aquela mensagem que tu deixa para pessoas lá na casa que se assistem e também para pessoas que estão ali nesse festival? Me querer dizer que é para continuar a lutar, se você tem um sonho, para que desistir dele, para te entender, e para não cachar nada abalar nós, e para não ser gentil uns com os outros, porque não tem que tratar companheiro direito, porque nunca não sabe o que é que cada um tem de passar. E também, homenagem aos pescadores, não tem que dar mais valores a pessoas que têm uma vida tão arriscada, um trabalho tão arriscado, mas de pescadores, porque está bem, mas nem é garantido que estou a voltar. Então, essa homenagem a pescadores também, estou a dizer, foi uma homenagem tão justo e bonito, e por mais iniciativas como estas. Joseline, a última pergunta, e você não sabe, né? Não sabe, mas Conselho de Santa Cruz é uma cidade muito bonita. Joseline já tinha conhecido Santa Cruz ou só à vista? Já me tive ali sim, eu tenho uma amiga de minha que mora ali. Minha fatura aqui tem, não bem passou um fim de semana ali. E me tive também bem almoçado no restaurante no Falucho, já há um tempinho, antes de pandemia. E já me bem ali, bem fazer uns volta. Mas ainda me queria explorar mais ali, porque Santa Cruz é lindo. Obrigada. Assim não termina a nossa conversa com a Joseline. Joseline está a desejar sucesso e que continua sempre alegrando o nosso coração com sucessos musicais. Muito obrigada, obrigada por essa entrevista e foi bonita. I like it. Yeah, muito obrigada.